Poilano hambai lamsogo ani YouTube channel o tei ani YouTube video nai tongnai jotto khapangni takhuk bukhuk songno khagam yaphaljago. Hinkhe ang tabuk nongni bagwi aro bo kaisa video toi phaikha. Obo wngkha jeta kaisa borok ano comment box ni bisingtwi khe je swngmani je Facebook ni friend no unfriend bai khe khainai ebong Facebook ni friend no report bai khe rwnai ebong Facebook ni friend no block bai khe khainai hinwi bo ano swngo. Bo ano swngmani karon khe obo se je bini friend ni moddhe o bo jokhon post khaikha hinkhe bini comment box o hamya hamya comment swio, obo hai hinwi bo sago. Khe oboni bagwi bo bini friend no mane unfriend khainani ekdom jorori nangwi tongkha phung, oboni bagwi bai khe khainai hinwi swngo. Khe to kaje oboni bagwino ani video khe nok nai tongdi, Facebook ni friend no unfriend eba khe block ba report bai khe rwnai. Khe chwng poila tabuk Facebook o thanglainai. Khe naidi tabuk ani Facebook khulukjakha. Khe ani Facebook khulukjakha, hwnkhe ani Facebook friend ni moddhe ang je kunu kaisa borokno tabuk unfriend khai phunuknai. Bishes khe ang bo kaisa borokno unfriend khaina nai tongkha, tani khe bo ani comment box o hamya hamya swimani bagwi. Oboni bagwi bono ang unfriend khaina nai tongkha. Khe ang tabuk bono unfriend khai phunuknai. Khe naidi nok nai tongdi ani video no skip khaiyagwi. Hwnkhe naidi imo tabuk ani Facebook ni jeta ongo khulukjai tongo, hwnkhe ang tabuk ani friend no bai khe thanai, ani profile ni upore click khainai. Haikhe sosaka hinkhe naidi no ani friend list ni moddhe je nukjakha, hinkhe naidi imo wngkha joto ani friend. Hinkhe tola o naidi see all friend tongo, see all friend di rokha hinkhe joto mwtai friend nukjakha. Khe ang tabuk ei je 2 number ni mono unfriend khaina nai tongo, hinkhe ang bono ta unfriend khainai nok nai tongdi, hinkhe bini upore ang ta click khainai. Bini upore click khaikha hinkhe naidi bini ijang three dot tongo, three dot o click khainai. Three dot o click khaikha hinkhe naidi ino tabuk je saka go friend hiye jeta right kajak tongmani oboni upore khe click khaikhai ijang naidi tola go unfriend hin kakha, i unfriend di rokha hinkhe no bo bai unfriend wngwi thanai. Khe tobe unfriend khaiya sing sakang aro kesa phunukgo ang, jemon tak naidi no oboni tola go aro bo tongo kaisa no block tongo, block di jokhon rokha hinkhe bo block wngwi thanai. Khe ta sara bo bono report phano romano ang tabuk unfriend khaiyagwi direct ino naidi find support or report profile tongo. Oro sang tabuk ang roi phunuknai, oro khe rokha hinkhe naidi. Oro rokha hinkhe tongo, hinkhe fake name hi romano fake account tongo. Hinkhe bishes khe ino bini obo jodi fake ID wng tongkhe fake account hi romano. Khe fake account rokhe fake account wng thanai. Ar fake name di rokha hinkhe fake name wngwi thanai, mane obo hai khe bujainai. Hinkhe indin je kunu kaisano sinkhe hinkhe no, indini bisingni je kunu kaisano sinkhe hinkhe no obo report thangnai. Hinkhe ino tola naidi I can access my account, obo hai khe bung oro bung rokhai obo je nwng je khe ro obo report Facebook oro thang kasonai, tokhon bini account o report kalai thango. Hinkhe ang to jai hok report to roi phunukya, ang unfriend khainai, oboni bagwi ang direct no unfriend khai ro sinai naidi. Khe ang tabuk sakani je right friend di kajak di click khaikha. Click khaikha hinkhe tola naidi, unfollow tongo, take a break tongo, edit friend list tongo, favorites tongo, erpor unfriend tongo. Unfriend di ang ta ronai. Unfriend di rokha hinkhe imo hinkhe, are you sure you want to remove a, hi pekhe bini bung kakha. Khe naidi ino confirm di ronai, cancel ronai na confirm ronai. Jehetu bono unfriend khainai ang confirm ronai. Confirm rokha hinkhe naidi tabuk, in saka di taising in jaga de friend khe kai tongmani o jaga tak add friend hin kakha. Orthat bo ani friend list di o kwrwi khe unfriend wngwi thangkha. Kaje o phai khe Facebook ni friend no unfriend khaio. Hinkhe ta sara bo Facebook ni related kwbangma video ang salamjak. Nok nai mannai ani jeta channel ni video list o thangwi. Khe to tabuk ani video no barang jai tongkha ba ani video no kisa kisa de help khai tongkha. Hinkhe ba help bolte obo se je ang nok jeta jara siya borok bong bagwi ang video salamo. Khe jara siya bok ani video naiwi asa khaio rwngkhana hiye. Hinkhe ani video naiwi rwngwi tongo hinkhe, ani channel o katal wngwi tongo hinkhe ani channel o kaisa subscribe khaidi ebong ani video no kaisa like rwdi, jotono hambai.